Hai Muhammad, peugah siat, meunyoe han jeuet lagée lôn atô, bék iduek lam bumoe lôn. Bék imé-imé yup langét lôn. Man ho ijak, ya Allah, ya lé mai keudeh. Agatha? Na gatha? Man ho tajak anggom, ya Allah Taala, han geubiduek inoe keupeh taseutôt ma teuh. Oh, bék-bék ma lah gatha. Yak seutôt ibu lah. Ha, ngon bahasa Indonesia. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam yang mulia nyoe mantong neubri rahmat karunia, kasih sayang, keampunan, hidayah, neubri kemudahan kepada geutanyoe lé Allah untuk tetap bersabar terhadap apa saja yang diberikan oleh Allah selama geutanyoe berada dalam dunia nyoe. Baik nyan dikategorikan dengan cobaan udeb ataupun cobaan kematian, cobaan kemiskinan, cobaan kekayaan, dan cobaan-cobaan yang lain. Kalau seandainya tiada pertolongan Allah, sungguh geutanyoe nyoe tidak akan pernah selamat daripada apa saja yang ka neutetapkan oleh Allah. Karena persoalan na dalam dunia nyoe bukan sekedar persoalan mita udeb. Persoalan geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe bukan sekedar persoalan menyelamatkan kehidupan. Persoalan geutanyoe dalam dunia nyoe bukan sekedar persoalan mengatur hak sesama insan. Tetapi di balik daripada semuanya itu, ada ketentuan-ketentuan tertentu yang ka lheueh neutetapkan lé Allah. Hakikat geutanyoe tinggai dalam dunia hanya menjalani satu perintah. Hakikat geutanyoe tatinggai dalam dunia untuk mempertanggungjawabkan di atas satu daripada sekian banyak perintah Allah. Lheueh lahé keunoe dalam dunia nyoe, geutanyoe berhadapan dengan bermacam-macam aturan. Nyang aturan nyoe hanjeuet han meusti geutanyoe jalani kalau seandainya geutanyoe ureuëng beriman. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang Islam, geutanyoe ureuëng nyang peucaya na Allah, na Tuhan, geutanyoe tapeucaya nyang bahwa Nabi Muhammad adalah utusan, dan kita meyakini Al-Quran adalah sesuatu jawaban yang mau tidak mau kalau kita ingin selamat dunia wal akhirat, untuk geutanyoe jalankan walaupun dengan bagaimanapun. Karena Allah ka lheueh neupeugah di dalam hadis qudsi, neuyue bri thée bak Rasulillah, "Man lam yashkur ala ni'matih, wa man lam yasbir ala balaih, wa man lam yurda ala qadaihi, falyakhruj minat tahta sama wa tulub rabba siwa." Muhammad, sampaikan pada manusia yang tinggai dalam bumoe lôn, bri thée siat lé gata, lôn utus gata adalah untuk menyampaikan apa yang aku perintahkan. Antal ballaghul mubin. Kamu adalah penyampai, jangan pernah ada yang tersembunyikan. Maka peugah siat bak manusia-manusia nyang tinggai dalam dunia. Peugah siat bak makhluk lôn, lôn na aturan. Saya yang menciptakan, saya yang mentiadakan. Lôn nyang peuna donya, lôn nyang tukang reuloh donya. Lôn nyang bi udeb dan lôn juga nyang bi maté. Bék ijak pike lé manusia nyan nyang hana peureulée pike. Bék dijak jalani lé manusia nyan nyang hana lôn yue lé lôn. Memang, geutanyoe udeb dalam dunia, di dunia geutanyoe na jatah, di akhirat juga na jatah. Jangan karena terus-menerus geutanyoe Tapikirkan untuk kehidupan akhirat sehingga rusak dunia geutanyoe. Karena Allah juga neupeugah, "Di dunia itu kalian punya jatah. Geuyue cok untuk leubeh maslahah, nyang leubeh seulamat geutanyoe tawoe bak Allah." Hana pernah neutham lé Allah Taala bak geutanyoe. Bék kacok donya nyan, hana, karena geupeulahé tanyoe dalam dunia. Allah mendatangkan kita ke dunia. Tujuan geutanyoe jak dalam dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat bercocok tanam supaya ada hasilnya nanti di hari kiamat kelak. Berarti nyang nan ureuëng teungoh magun, teuntée saja teungku na neurasa kuah. Tanyoe mak teungoh tatagun kuah, taneuk idang, taneuk pajoh keudroe, taneuk jok keu jamé. Nyang bak kuah tanyoe tagun nyan le macam bahan. Nyang isinan na taboh lada, na taboh sira, na taboh campli, na taboh aweueh dan lain sebagainya. Adakah óh watée geutanyoe tatagun geutham han geubi rasa? Hana. Silahkan. Dan peureulée untuk tarasa ngat taturi intang teuh phét, intang teuh masen. Bék sampai lé geutanyoe roh tajak idang ata nyang hana mangat keupada jamé. Meunan cit lé geutanyoe dalam dunia nyoe. Memang tujuan udeb nyoe untuk akhirat. Hana akan tareumpok bahagian akhirat meunyoe teukeudi geutanyoe hana talewat inoe i dunia. Artinya mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan balasan nyang na bak uroe kiamat, lagée balasan nyang neujanjikan lé Allah kepada ureuëng nyang berakal, kepada ureuëng nyang beriman. Tetapi semuanya ada aturan, jangan berlebihan. Biasa-biasa mantong. Makanya Allah Taala neugaréh masalah. Muhammad sampaikan bak hamba-hamba lôn, beu patéh lôn, beu tem syukur di ateueh nikmat lôn, beu tem deungoe di ateueh aturan lôn, dan lôn jok keupada awaknyan karena mereka meminta, neupeugah lé Allah. Lôn bri karena ka ilakée. Lôn peuteuntée karena ka itantang. Tetapi kalau seandainya mereka terus memaksa, bék dijak pike hana lôn, maka ata nyan akan lôn peuleumah nyata bak mata manusia. Karena ka lheueh neumeujanji lé Allah Taala dalam Al-Quran. Putra neumeujanji dalam Al-Quran, na kheueh, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Anco darat, anco laôt, musibah rata sagoe. Nyan kon galak Allah, tetapi manusialah nyang berbuat ulah. Man pakon geubalah i donya lé Allah, geupeugah neubalah uroe kiamat agoe. "Liyuziqahum," neupeugah lé Allah. Lôn peurasa bacut, ngat ingat ih, nyang bahwa udeb dalam dunia bukan meunikmat-nikmat, kon meuseunang-seunang. Hana beubaih geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe. Donya, donya Allah. Meu geutanyoe ateueh nama manusia nyang tinggai dalam gampông, tanyoe sendiri na tapeugét aturan. Nyoe gampông tanyoe, di Lhong nyoe, di Jantang nyoe, na aturan nyang kanun gampông. Meunyoe na ureuëng laén ijak ganggu aturan, maka kita punya kanun, kita punya hak, kita punya badan hukum. Beungéh tanyoe. Óh watée geutanyoe trok ureuëng laén ijak ganggu, ijak ganggu aturan geutanyoe. Meunyoe peureulée keuneuk peugét galak-galak kah, kapeugét i gampông droe keuh, bék inoe i gampông kamoe. Nyan na aturan mandum, di mana-mana ada. Apalagi Allah. Maka Allah neupeugah, "Wa man lam yasykur ala ni'matihi." Siapa yang tidak mensyukuri terhadap nikmat yang ka lôn jok, "Wa man lam yuqda ala qadaihi." Siapa yang tidak mau menjalankan titah, amanah, perintah yang ka lheueh lôn tetapkan, "Wa man lam yasbir ala qadaihi." Beurangkasoe mantong nyang han item teurimong keuputusan lôn, padahai nyan ata ilakée keudroe. Hana dilakée ngon babah, dilakée deungon peurbuatan. Hana dilakée deungon peurkataan, hana dilakée deungon peurbuatan. Mereka meminta dengan hal kejadian mereka sendiri. Neujok lé Allah lagée neujok uroe nyoe. Adakah kita ingin mengelak? Tidak akan pernah bisa. Kenapa? Ma qadara yakun, wa man lam yaqdur lam yakun. Ataupun ma qudir yakun, wa illam yaqdur lam yakun. Apa saja nyang ka lheueh geupastikan lé Allah, tanyoe hana pat geuseng. Lari daripada kematian, itu omong kosong. Reuncana taneuk plueng bak sakét, hana mungkin. Karena nyan keuputusan Allah. Innallaha yaf'alu ma yurid. Allah Taala neupeubuet peue atra nyang neugalak lé Allah. Teutapi galak Allah kon geujak ilanya tanyoe hamba. Leubeh duluan geutanyoe mengkhianati Allah. Uroe nyoe Allah Taala kon geubalah khianat. Cuman Allah Taala neubri peringatan. Sekian lama kita berbuat salah, sekian lama kita menjauhi perintah Allah, sekian lama kita bermaksiat kepada Allah. Uroe nyoe barô geutegur lé Allah, ka meupép-pép geutanyoe. Yang disayangkan ngon kejadian lagée nyoe, maka inilah janji yang telah dijanjikan. Ngon sebab terjadi satu masalah, banyak orang menciptakan masalah yang baru. Nyoe uroe nyoe ka na ureuëng nyang awam, kajak fatwa nyang hana-hana peureulée. Ulama leubeh meuteuntée hana geujak peugah haba nyang hana peureulée. Pakon, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ada aturan, mandum na aturan. Dan aturan yang beutôi adalah aturan Al-Quran, bukan aturan yang diciptakan oleh manusia. Para ulama berbicara di atas ketentuan Al-Quran. Para ulama berbicara di atas ketentuan Rasulullah. Tidak pernah membicarakan di luar daripada kapasitas pribadi. Hana, Teungku, watée. Nyang kon ata agama hana geujak peugah. Maka uroe nyoe, seumoga geutanyoe sadar di ateueh peue atra nyang ka neujok lé Allah. Nyoe uroe nyoe ka neucuba, geuyue saba. Pakon neujok cobaan lé Allah Taala? Karena geutanyoe berbuat masalah. Watée geutanyoe dalam nikmat, hana pernah tasyukuri nikmat. Watée geutanyoe dalam sehat, hana pernah geutanyoe taibadat. Óh watée lé geutanyoe geujok peurintah lé Allah, seolah-olah peurintah nyan hana berlaku kepada geutanyoe. Nyoe dudoe neukheun lé Allah, "Wa iza massal insana dhurru da'ana li jambihi, au qa'idan au qa'iman." Nyoe ka trok lom. Uroe nyan ka lheueh sigoe, nyoe ka lom. Ilikot-ilikot nyan juga ka lheueh meupadum-padum goe. Teutapi geutanyoe nyang namanya manusia beutôi-beutôi, lagée neupeugah dalam Al-Quran, han salah, kecuali yang sanggup menerima kebenaran nyoe adalah orang yang beriman, yang beutôi akhlak, yang beutôi pikiran, yang beutôi cara seumiké. Peue atra neupeugah lé Allah Taala, manusia nyan memang zaluman jahula. Kah manusia zaluman jahula neupeugah lé Allah. Kureueng aja meunyoe bahasa mangat tapeugah. Nyan kon geutanyoe kheun, Teungku, Allah nyang peugah, zaluman. Kalian adalah menzalimi diri kalian sendiri. Kalian adalah manusia yang tak tahu diri. Ka peubuet keudroe, ka dumpeue keudroe, ka rasa keudroe. Watée ka geubi bala cobaan lé Allah Taala, ka moe, ka klik. Na ureuëng uroe nyoe geupeugah, hana mumoh piléh peuraturan. Ka han ibi seumayang Jumat, barokon titeuhah seumeujih hana geujak. Óh watée ka na peunyakét lagée meunoe, ulama geupeugah meunoe, hana geubi campakkan droe dalam kebinasaan, peurintah Allah. "Wala tulqu," jangan engkau campakkan dirimu dalam kebinasaan. Ka tangieng bui teungoh rusak, bék tajak peupawang-pawang droe, Teungku, bui nyan hana ituri pawang. Teutap ipajoh, Teungku. Lumo teungoh pungo, han ituri poi. Asée teungoh ilhab. Nyan hana ituri ureuëng bi bui. Teutap ipajoh, teutap iyeuh. Nyoe uroe nyoe peunyakét droe keudroe teuh ka trok bak droe teuh. Dosa-dosa yang geutanyoe lakukan, maka di saat dosa nyoe ka le, óh watée dudoe, Teungku, jeuet keu peunyakét. Neupeugah lé Allah, manusia watée lôn jok bala meudoa uroe-uroe malam. "Wa idza massal insana dhurru da'ana li jambihi, au qa'idan au qa'iman," beudôh-beudôh dua. Beudôh-beudôh dua. Na ureuëng han geuwoe-woe seumeujid, hai leubeh göt. Karena ka laén suasana, ka laén masalah bacut, neupeugah lé Allah, nyoe geucuba geupeuingat lé Allah Taala, ka tameudoa. Mandum susah. Nyoe uroe nyoe ka geubeudôh ureuëng nyoe kan salah, tapeugah keujadian. Neubeudôh ureuëng nyoe ka jak kheun konjang. Rata jurông jak. Pakon jak lét taeut. Nyan ureueng kheun nyan. Padahai taeut keu nyan hôi. Teudob pih lét keudroe. Nyang itanyong sang geupeugah lé keuchik, malam Senin. Malam Senin jak u meuseujid keunoe mandum inong agam, peubuet, tayam doa. Pakon, kana bala, beureukat, hana payah. Kemah cit. Ah, watèe ka meukarat ka tahôi Allah. Padahai soe salah, salah droe geutanyoe. Pakon Teungku geubi bala laôt ngon darat uroe nyoe mandum dalam bermasalah? Bima kasabat aidin nas, kita telah menghalalkan segala cara. Makna geupeuhanco laôt ngon darat karena bala nyang tanyoe peugöt. Tanyoe ka tahalalkan segala cara. Lé ureueng meukayèe koh kayèe galak-galak droe, peureulèe that, meuteuoh tajam mata senso. Koh laju, hana soe tham sabab. Nyang teukeudi na ureueng hai bèk neukoh le-le that, kana tamakah pula. Dot gob-gob lom. Watèe ie raya, gak nyan, gak nyan plueng. Cit meunoe Teungku geutanyoe, pakon hana sadar deungon huköm Allah. Meunan cit lé ureueng nyang jak u laôt, nyang na bot ubé-bé raya, jok bak ureueng laén yue jak u laôt. Lôn ka puwoe eungkôt, hana peureulèe teupeue lôn hana eungkôt. Meunyoe teukeudi ka ék kali nyoe hana eungkôt, bèk kajak lé ka bak bot lôn. Mang kiban cara toke nyoe hana tem roh eungkôt sagai. Oh watèe tangieng eungkôt ka hana lé laôt. Nyan bèk kajak peugah bak lôn. Bèk kajak peurugoe lôn. Cara ka mita eungkôt beumeureumpok. Kiban cara nyoe pat racôn kaboh. Timu eungkôt Teungku lam laôt aneuk-aneuk ikumah. Geutanyoe uroe nyoe ka meuilanya buet. Meunan cit lé ureueng meukat hana peureulèe geuh theun rugoe. Padahai 'oh watèe tameukat laba ngon rugoe nyan ata nyang teujadi bak tameukat. Bak hana siap rugoe, keuneulheueh buet Teungku. Dari ata hana tabeuna tanyan, bak hana tahaleuek, bak yö keu rugoe, peugöt keu riba. Nyoe keu nyoe teujadi mandum masyarakat uroe nyoe ka sabat. Makanya Allah Taala juga uroe nyoe neupeusabat. Nikmat yang ada syukuri. Perintah Allah Taala jalani. Bèk lé talawan. Dan selanjutnya, di saat Allah Taala memberi cobaan, bersabarlah. Meunyoe han tatem teurimong lhèe macam nyoe Allah neupeugah, "Falyakhruj minat tahta sama." Hai Muhammad, peugah siat, meunyoe han jeuet lagèe lôn atô, bèk iduek lam bumoe lôn. Bèk imè-imè yup langèt lôn. Man hôi jak, ya Allah, ya lé mai keudeh. Agatha, na gatha. Man ho tajak anggom ya Allah Taala han geubiduek inoe keupeh taseutôt ma teuh. Oh, bèk-bèk ma lah gatha. Jak seutôt ibu lah. Ha, ngon bahasa Indonesia. Nyan ka hana gatha lé. Meunoe kon, meudeh kon geupeugah lé Allah. Idroe keuh manusia nyang peureulèe beutôi droe keuh, ata lôn hana pernah ka peubeutôi. Meunyoe han jeuet lagèe lôn atô, watlub rabba siwa. Nyan ka bèh beungèh keu Allah Taala. Meunyoe han jeuet lagèe lôn atô, ka mita tuhan laén nyang kon lôn. Nyoe Teungku, keujadian nyang lawét nyoe, keujadian dalam padum-padum buleuen nyoe, ini adalah ada hikmahnya. Putra hikmah, hikmah nyang ka neupeugöt lé Allah Taala mandum na jawaban. Jalani saja perintah Allah, jangan terlalu takut, jangan terlalu gundah. Prosedur agama geutanyoe biasa-biasa mantong. Dalam donya nyoe tanyoe ureueng Islam, tanyoe na geubi aturan, na aturan dalam fiqah, na aturan dalam tasawuf, na aturan dalam tauhid.